ຈັ່ງສົມຕໍາເນີນການກໍາມະທິຍັດຍົມນະມະສະການສັງຂેບຕັ້ງອັກຄະນີສູດທໍເຕືອປິປູຍັງ thoại một cùng pre thật tận trai từng học ni đại sinh khai đối tượng từ niệm mô ta sa phê kệ vệ tao a ra ha tao sam ma sam pon tha sa niệm mô ta sa phê kệ vệ tao a ra ha tao sam ma sam pon tha sa niệm mô ta sa phê kệ vệ tao a ra ha tao sam ma tha sa nam សូមថ្វាយបង្គំព្រះរតនត្រ័យថ្វាយបង្គំព្រះអង្គគ្រូសូនដែលបានគង់ជាធិបតីក្នុងកិច្ចជូនទៀនដល់ពុទ្ធបរិស័ទជាជួនចាស់ជរានៅតាមបណ្ដាភូមិហើយសូមចម្រើនពរលោកហែមសេរិនអភិបាលរងនៃគណៈអភិបាលស្រុកពនិតព្រះជាប្រធានសសយកស្រុកពនិតព្រះជាប្រធានយុវជន អភិវឌ្ឍខន្តីមានជ័យប្រចាំស្រុកពនិតព្រះហើយនឹងចម្រើនពរញោមស្រីរបស់អាត្មាហើយនឹងញាតិញោមទាំងអស់គ្នាប៉ុណ្ណេះបានអញ្ជើញជួបជុំនៅក្នុងថ្ងៃនេះថ្ងៃពិសេសដែលកាលពីថ្ងៃផ្សាល់មិញនេះគឺជាថ្ងៃទិវាខួបកំណើតញោមស្រីក៏ដូចជាថ្ងៃបុណ្យចម្រើនពជន ครูปรมรมหกสบูรณ์ชั่นนำได้นิมนต์พระสงฆ์สวดมนต์นิมนต์พระมหาวิมลธรรมเป็นสายพระฤาชีคณะธนโตในพระฤาชีอาณาจักรกัมพูชาประเทศโทติสนาให้ก็บานจอบสอบครบขนมทีวีดอเมียนคลำสานี้ยมกันอาตมาจมูกยมใส่ก็จัดใจแนวเตยเตียนเตยทอ មានអង្គមួយករងមួយកែទឹកត្រីមួយយួរទឹកស៊ីវមួយយួរហើយនឹងថាវិការចំនួន5ម៉ឺនរៀលក្នុងម្នាក់ម្នាក់ដែលសរុបចំនួន25អ្នកដែលកឹកជាភូមិចំនួន5ភូមិដែលស្ថិតនៅក្នុងឃុំបោះស្បូវគឺមានភូមិខ្ចាស់ភូមិត្បែងភូមិខ្វាវភូមិខ្ញែនិងភូមិគូស្វាយ នេះគឺជាការធ្វើបុណ្យមួយដែលយើងនិយាយបានថាសម្រាប់បានបុណ្យដល់អាត្មាផ្ទាល់ក៏ដូចជាដល់ញោមស្រីរបស់អាត្មាផ្ទាល់ក្នុងថ្ងៃដែលគាត់ប្រសូតក្នុងថ្ងៃដែលគាត់កើតដើម្បីចម្រើនដោយបុណ្យកុសលក៏ប៉ុន្តែជាសិល្បៈមួយដែលពុទ្ធព្រះអង្គសរសើរថាអង្គរបស់បណ្ឌិត គឺមានដល់តែ4ព្រះអង្គរបស់បណ្ឌិតនឹងមាន4ហើយក្នុងចំណោម4នោះទី1អត្តសទ្ធិព្រោះគឺធ្វើខ្លួនឯងឲ្យបរិសុទ្ធមានន័យថាធ្វើអំពើល្អឲ្យខ្លួនឯងហើយធ្វើប្រយោជន៍ដល់ខ្លួនឯង ញ៉ាំងខ្លួនឯងឲ្យជាបុគ្គលល្អទី1មានន័យថាយើងវាតាល់តែមានអំពើល្អខ្លួនឯងបានអាចចែងអំពើល្អដល់អ្នកដទៃបានបើខ្លួនឯងអត់មានផងធ្វើមិនចែកបានអញ្ចឹងត្រូវតែធ្វើខ្លួនឯងឲ្យជាមនុស្សបរិសុទ្ធទី1ទី2បរិសុទ្ធិពុទ្ធថាញ៉ាំងឲ្យអ្នកដទៃបរិសុទ្ធដែរហើយឲ្យអ្នកដទៃចេះធ្វើអំពើល្អដែរ นั่นไงที่ใบกตัญญูชวนเชื่อบัณฑิตเท่าแต่ดังกุลอาตมามันอวดอ้างท่าเจียโกนกตัญญูดังกุลปกมดายเตปันไตเจียเจียกาจะดังขนมพระพุทธศาสนาคือพระพุทธบรมครูในเยื้องพระองค์บังเรียนนั่นไงพิพรุพระองค์เจียพระพุทธนั้นพระองค์เมียนทั่ว មួយដែលធ្វើឲ្យបារមីទាំង 10 ទាំង 30 កើតឡើងហ្នឹងគឺ
miền thô muối chỉ rực quần hào thá cả ta nhụ ta thô nâng ai bỏ cả ta nhụ ta thô chỉ mù lật tá cứ chỉ rực quần đàm chớ cả nà bởi ọt rư hái đu lại bỏ đu lông mà bỏ chấn thô bộ bụt đại chiên đào ca bổng pinh sang ạp hình hà bà rộng bày tự bán miền thô chỉ rư cứ cả ta nhụ ta thô nè chẳng bàn mà mơ khơi thà chạm bạch ná tờ tè miền cả đằng hay tọp vì bố con chào khá đằng đài tái ọt tọp đi bộ nông thố bệnh bệnh đôi chìa cô đại luận cơm cơm tái ọt liền đi bộ sở bố đài nông sở công dương nâng chẳng bố bốt trai chìa sẵn than bọc mà nốt miền buồn hay bệnh nâng ạ ca sật thịt con khá đôi cố tái ọt liền miền này thật bàn thật thá, tại ở đây bàn phơi ấy sao? Tao thấy màu vĩnh chùn mai rằm rồi, vẫn tao vĩnh xông mai một con phật ỏi nó. Nâng à, nâng à. Vẫn là mình sẽ sống dương như thế này, nào vì nào nó. Chân bàn thật cô này, bộ. Hay con bà phê tì pin ấy, bàn mình cô thế thì pin ấy cứ ọt cô đấy sắp tới pleang mong bỏ mình tha mình là gì thế vấn đề mà đó đang ở chùn mai đang cồn ở bỏ quần cồn và phải tì pí đó thì bấy cứ cô của mình cô pleang còn pleang bên này thả ọt mòn hay còn ọt thừa đài đó thì buồn lúc lo bỏ ban từng cố ban từng phliền điện này ngày ban từng cái đằng lư ban từng cái chế cháu mày nhom đằng côn mày nhom miền côn lực nhom na này ngày hãy có phliền là miền này thật to miền này khnòng thố thật đằng côn tọp côn để chuẩn đời tỷ bốn chuẩn đời tỷ bảy để tham trang để dễ thả để khnòng ong rồi bảo bình định nâng cả tàn nhu nâng đó ong tỷ bốn bộ phật chưa một cha bảo ong tha sang cả hào sang cả họ nó phải xa bật lấy bật phải mất thật sống cửa để dừng bật phía ta sang cả hạ tiên sang cả hạ thôi nó phải mất thật sống cửa thôi để trâu sống cửa đó là khả năng khả năng chẳng xâm khăn á thầm ai cực thà nhiệt nhốm chả chả hời hay mà nụ chả ní cứ chưa mà nụ xâm khăn hay bà chụp bằng phía ní xâm rạp khăn thì mình chế ấy đồng địa đồng sinh này ủng bản dụ rồi mình trầy khai gồm chán quát chí thiên cồng bạc xa vị ba này xa mạc công mà nó chạy chẳng cây ca mà nó sử thô ní cứ chìa rương xung khăn á hãy thay ní lô hàm xa rinh à vị ba rôn này kênh ba sọc bà nét bria hãy chìa bà thiên dụ vị chuân màu khăn nông niềm dụ vị chuân khăn nông niềm xa xa dụ có bàn chô ruộng đầm bay bàn chạy tiền đó nhiệt nhiều bột bò sạt hay xóm đừng kịch ca đài rì ra thập bị ba bàn riệp chom ở miền kịch ca sừng cù khní hay xóm đừng bột bột sạt ná đài bột có bàn ao dương miền sang cả hạ thô sừng cù khní tàu vinh tàu màu chẳng thế đài xa mù là hai đôi bàn chùm riệp kênh chun khang lớn ý cứ thà khnông sang cả hạ tiền rồi cả ca sừng cua khnề hay chưa biết xét đòi lượm nuốt chả chưa đi nơi khnông tụng bòn từng pram phùm dường ní mình bàn tràn cua xa thế nhôm là ngày lượng ní cứ bàn mà phải pram cua xa đòi mà cất thà vô mùi phùm bàn pram cua xa pram rúm đầm bay bàn nhôm xây quạt chạy tiền đòi nhiệt nhôm một bò sẵn hay nhôm sợi thắt má đôi nhiệt nhôm sọc lại pin ná mình sọc nhôm bàn sạc khuôn sạc khòn để khang bay qua khang niềng khòn bị đau mất nè phù lộ prey gồm miên lộ prey cạn phù hay để bay để qua nó tam vết mình chọn tên như ta ăn nát tu prey tao lộ ra hái còn nó khơi nó cay lộ bàn co trọ chân năng phù về khá nó thắt má nó chạm tên nó ăn bên bay hôm thế chạm bay mà bị lộ nó đã bên nhà sọc và màn phùm đấy, ơi chọn tinh mình và màn này vẫn tái phía tràn tinh những tinh đào cái đầy ăn ở cua, thả bầm tinh tới miền co cho rõ chân năng ở cồn
nấu tiệc thì chẳng có che tè ăn ở cua chui tinh nôm mà cao có miên chúng ta nôm một chục hay thằng mai trăm ba nó cả lục áo chầm nấu toàn sụt cuộn nó nữa tàu lụa nấu hàng thứ bài những chuồn cá có mình đặt màu vinh nó mẹ chồ vọt kèn lô và này thơm tại vì kèn lô tôi lục ăn co một vinh nhá vô là mấy đỏ đồ nên kèn lô chăn đây vô lụa đặt đấy nên cứ chỉ chịu vật là nhiệt nhôm phạm phùm đấy bạn coi rằng cho ba hai cứ một ba sẽ cà khôn sẽ còn đấy cứ chỉ sẽ tray mình nè lủng đập còng sâu nó bên dưới bị cò nó bên nào cò đó bạch nào một lon cò cho mua nhôm khòn đấy vô nên là chẳng thế bạn thằng anh đấy còn miền ốc ca đây xa lục côn đây xa mà toàn đấy bạn tàu riêng tàu sâu tàu có ai nhưng sừng cua đào nhôm sợi đào ao nhôm sợi miền sạt hè miền sơn miền chạ kia hay miền cà chét đạp thô a khá khá tàu có ai nhưng chấm ran ở bồn cô sao bồn to từ tiệt được chén sôm nhiệt nhôm bàn đăng lư thà cầm thì nâng pi mà sờ mấy hay nâng ngày đi chứ ngày bị chọc bị bực đi tầm đoan chẳng thế kịch cả cho ruộng thằng cua khi này này cứ chỉ riêng chạm bay xem rạp bột bò sạt đại chỉ mệt vật thô chỉ nhiệt chỉ mệt chỉ nè scroll chỉ nè phun phong rồi bong chỉ mùi vậy đó chẳng ấy xong bàn chỉ riêng thằng cầm thì này cứ chỉ cả thằng cua khi này đòi cả chạy tiếng nông cầm thì mình nói sự thô vật bò sạt sạc cả đặc cha đại bà rộp hai nó cứ nhôm sợi nông tivi ngày khô cầm na nâng bị thì bon chỉ bàn bị chuồn chuồn quạt vào.